Эфирге ханунлар студияга Оксана Устинова Лилибин. Бүгүнгүтөн өлүүнү өрүхүнөн Кангалас соту кайысхатынан республикадагы солталах кыхынгы сол арылына. Манан сүрбөт уннага дер уюктах масыналар жылдары көңүлленер, ону таханан сетте муус солугар транспорт уюгун үрдеттилер. Республика өрүнөн барыта 39 кыхынгы сол бар, Оксаналаах быхымайгы министерствете көңүлө хоксеринен аянихин ыстырапылыктон орун санатар. Ол курдук бырабыланы кехаччилер бирдилен жөн 105 тыхынчага дохунастаактар сүрбө биэхен этенне юридический сирейдер сүүстен 1 миллион солкобайга дере ыстыраптын ыктырын сөп. Салайыр компаниялар сыл түмүгер итини бириге хаттан агыны оңурур бэхнестахтар. Анууха элбэх квартиралах диага учокыл ыллыбыт, сылаахы берере агар пломбаламыт анал прибор бар болуктах. Бутуунан саха сернеагы туту уна же вот контролун хударыстыгыны салалтатедир. Тухнаатчылар толору хитиннерине салайыр компаниятан ыйталахан кемчилэхин баарын суугун чөп чылур бараптахтар. Оттан хаттан агыны оңурурга акаастыр түгөннергер тустах салалтага билдирер ирденер. Аспыт сылга этендик түбөлтенен 133 берберкени ыттылар. Эти түмүгер балтыра миллион кереңе салкубайы олоктоактор көтөнүндердилер. Үмүт сылтан муньюнар пенсия туунан федеральный сокоңолор ыйлар кирдилер. Билдирим курдук гражданин муньюнар пенсиятин ханнык фондага уурдарарын бээте талар баарар. Билингите государственный пенсия фондатын тахынан 36 ударыстыбаны суох фонддан үңө үбү муньян дохотулатындыры кохеп. Эскөтүн тустаак тарилтетен акаастанар уларытар буллагана гражданин ахсыне 31 күнүгедири сайыбылыны хурюктаах сургунан ихитинерийтин ударыстыбаны пенсия фондаты гарабетер сударыстыбаны өңө келим порталын өңөтүк серехтаах. Ону теңе тустаак фондалар гражданин муньюнар пенсиятин болжогон эннине көхөрөрүгөр төхө дохоту хүтерерин булгутчу сэрэтиахтаах ихитинерияхтаах. Тоголан эттакка гражданин муньюнар пенсия урдарытын дохотун сүтерпет этенне табыгастаахтык улаатындарарга 5 сылга бирдере страховщик уларытын сөп. Уведомление о замене выбранного страховщика ден бар. Он уведомление об отказе от выбранного страховщика ден. Эти булан ахсан ютуб пир күн вердлы хурьёк кохеп. Он булан буйлгаттан хайбленнены кихи бәйті бұрымнякалын хурьён хеп. Он булан через единый портал государственный услуг ден. Эти үш ирдебил бар. Ол ата булан кихи қолуыр буйл бу кирихинчо унага сылга бу хайбленне хурьёк буллагана. Он не кистен ищи хайбленне хурьёр буллагана бир ылы хигер. Кини булан бастыгы хурибы заявление тана кастаны хтахти. Ол кентен ки заявление хури юхтах. Уруп була холубур хылга төхөтө бар заявление хурием баран битеге заявление лылдар булганы билген уже бастыгы хурибы кутана кастаны баран ки заявление хури юккан хеп ген болар. Бүлү улуһун тыымпы оңорон таарар кооперативигер 300 төбө анак сөйөк стан турар нехилекке аспыт сайын отүймекке кахайыстыба саппаха олуньу инен битер. Онун улустагы ты кахайыстыбатын департамена эби ахылыга тылахытыгар 5 миллион солкобай көддү. Тыымпы кооперативигер күн бүгүн 300 төбө анак сөйөк стан турар манна хорогор мостагы итер 2 комплекс үлөлиер билингите кыстык камыта этенге арай оккабылан толбакка кахайыстыба саппаха олуньуга диэретиер. Чугасты тағыр нәхелегеттен страховой өту оттауыстырымныду қордақ, ол тиеяхінігін тағытығар бігеге улыстан бұ 5 миллион күрді қарчы көрді бұ таңардас бұ перевозкаға ден, камби корунға оны бұ грубый карма. Бұ хамай проблемалары ден, қотондырын естері болар, оқырды бұ қағайсы оған ардас қотон тұтутығар барта кредит тұтылуыта мұманна қағайсы оғанча. Мөлүен аңардас бу кахайство кредитте алы. Учет түгөр эмиеттон тэ кахайсы министерствосун кытта ФАПК туймадыны кытта мээбилехэ жыпт. Тэ сиригер ханнады боларын курдук кахайсты багадаган ыгар каптар бааллар ол боллагана үлехит илии тийбете уку тармасыгына суага үлени атактыр. Бихи комплекс битер бу хитери булуун күрөбү кахабы тийбет онна бадай бу. Бадай кайда комплекске уу проблема табера. Она жоннор даякаларын тийбет. Манна кире да якы биле үлө дийди. Бу манна бу котом. Манна төт булакта. Табии кеме ме уйда жаканнан мына. Тэ кайс батын улустагы департаментин орубочай хамыгыята министрлигер үлөн хамнаһы билсер сырыта салганар итенне түмүккө бар калгалары туратыга үлө буланнактык барыга. Александра Хабычарова, Никелки Полисов, Саха телевидениете бүлүү. Мен хаңала сулуун маятыгар 5 ыл саңа желенне. Тутуу карбах жеттен көхөрү программа итинен локко килди. Аспыт сылга уусай 11 квартира күлүүхүн өрүлө абыгыга кайтырга туттар буттара. Алар бестеака 6 айтенне маяга 5 же үлөгө кирбиде.
Отан кедереттүгер маяга сагын төдже 549 квартира көрүлүктөх этитүмгер тыгынча 300 кемалахын ыра күтүлдер. Онан федеральный программа быйылгыттан саңылы түхмәгенен үлетин салгыр. Иннекеден 2019 жылдан 2 этап ден аттанырытын переселение программата салганыктах. Онны билин улус жагылдатында нехелектеринен жагылталыргар билимнен үлете документ олурутунин үлете параторор. Улус бутур осая актамы дженен атты булахына 2711 өлбәк квартиралар же. Ола бетер тыгынча 300-тен такса квартира акталын турар. Бүгүн күндөхө ол документтерден үлетеп бирин күндүк баратыр. Айсен Николаев республикадагы үрдүкү ытык сүбөтчилендерин кытта көрүштү. Мына регион сайдытын жүлөстүлөр республика үрдүнөн этине Жокускай, Оло, Жахак, Кекке салаалыргар чөпчөт илер келдирдилер. Ытык жагастар кинилер сүбөлөрө соргулара болгомтого ылылан олокко кирергер Илдарханга макталдарын билдирдилер. Мына Айсен Николаев бусылга харбах жетин көрүү федеральный уна республика тахамнах программаларга масына солдорун тутууга сүрүн болгомтоо урулууга денепти. Оттон регион баалыга Илий Баттабыт стратегической яхтар итинен ТКХ-ставатын цифровой экономиканы үйрәгі онтан да атын кайысханы сайындарарга үлі сағаламыта білетенне. Итеба порос олоққа керетегер аңардас арасиэрі болбаққа Китай народный республика онтан да атын дойдылар күттіні лықтыра. Тоғы дезеқа кіне сүрдіақ бұғы таққар. Бу Ленини туара аммаран бұғы таққан бігі тексиге дылбары бітігір. Онны бұл промышанна сайды бітігір сақайырын байын қостағынға самы сүрін бір сол болар. Аны туран балылағына етігі олың бейрінге параливінен бұл мағаданнан таққан Америкаға тиерге ұлақан бұлыр-бұлыр күттен толқы барыты. Ол ұлыққа келетігер бір ұлыққан үктел болуы. Кванториум Ого технопаркатын проекттарын энекеге харды конференция кытачыларгар билгендердилер. Сүрүнен IT эйгагын оғылы бүтүлөлөрү оғылыр сергей көрдүлөр. Уяатчылар кванториумга бехес 11 класс үрінәтчілері жарқтаналарын кепсәтілер. Отын проекттары оғылыр бүтіннөйтін бейлері аян толкуйдан олыққа келдерелер. Юрбол Угар оғылыр каникулар өседі салғанар. Бүгіндерге кенелерген арас тірәхін ұтылыр. Қолыбұр Юрба Корат үләға да сынеланы да бір көхтөх кейін төлбеті өтренек елән ұтта. Ол Черчетінен көхі ғыджар ғударыстығынны драматический театр Маруска Сториеттан бұғатарды көдірді. Жүйіні әдер режиссер Маргарита Васильева тұрорда. Оттан төлбір ванеттара бірей сәгелгеден білі Отол барта, эми үлөдөн барта кыратта агыланыр бол. Ылдыңда кая бакын. Онун этерге дылаттан кемераман өрөккө гүлән кынан, онун ото көктөк төлбө буллан оттон көктөк үлө таккар. Би депутаттар бу коротта кен арасы бетте кеннере, оны бу би бе бит мен бе активтерим да хакым жөндөр бе бир кыздыктар барын мактылым улахан. Отын бир жегесте акка улуз баалыгын саңа жылла ахариятыгар горной барын хилегиттен оголорун ырдылар сехили. Устар бөлөк бүт сюжеттер көрүн. Улу социальный комискерлген адыяр әдбәғы олақ жекерген төріппіт көрүйті стейті суаққа албыт оғыларға улус бағылыға саңа жыл алыптақ түгенін бәліқтір. Үтөг әскі көбілуй бұт сылын ақсыны ұтылар тәрәңгі улус барын әлектеріттен сүйістен тақсоғы түмісті. Йолға кәкелемін әнірікті көрді, бәліқ берділер, улус мақтан Бүгінгі браханика кырычаанлар кергенен семенен сүргелері көтоғылден келелер. Оғылар да, төріппеттер да, мақталлары мұңыра Көрді ғоңнюлар бәліқтер мінігі састағы ұсту олбағы сана бастыңа бүкін барыты мұстыбыт оғыларға туға айлынна. Адлияна Тастырова, Ида Нагавицына, Михаил Мардовской Михута, Гуарнай Берчигестях. Колун тутар уон бехе суон хеттес күні Гарджакускайга ан маңнайгытын көңіл тұстуға ан дайдуку баға ұйтылар. Маннағыз дайдуттан сүйіс алтуан спортсмен келер көйтілдер. Бұтығынан тәриер комитет баста коммуниары тілініне білген ан дайдуку бағын үрдік тахамға ұйтарға білімнен югене. Физическай культуровна спорт министерстіветі анал бұланы тұстақ комитет шіленергер білгенлерді муняққа тәриер үлі сүрін бапростарын ұрыттылар. Ол егер тұстуқтары, тренердері, оны ғылжыттары түхәрер ағатар сірдері бұхары, триумф комплексігар, косм
митическая румянитый, корячулер кеголяхен, серахтах болуну хачи кедлер. Юлахамытын бу ыйга анал хамыхы екален көрюға. 9 хайсханнан ювир дебіле бар, техническое задание ден. Ол техническое задание бігі көрімбет қолы бұр. Күріқтегі болыр хера маннық зона болуқ тақтен, автостоянка маннық периметр көтіруқ тақтен, телевидение маннық ракуздартын олуқ тақтен, реклама маннық-маннық айнық тақтен, маннық қолы бұр ювиви бәті өтверді екімміт бірін бүгінан барық тақ. Олыр дебілерге бе қайсықылар бүтін көдірек тәқпет, кәсенистері көрек тәқтер, тренировка болар залдарын көрек тәқтер. Еті барттай дебілге петер болағына бейхі көріктегі болар көңілінер. Итальянец Пауло Вентурини тымны чыпчалыгар марафонға білімденер. Түрден әтті километр ұсталағы сүйрі 90 үгін әтті сүрбі 2 күнігер бұланынар. Полиция начальнигі бейхін хастағы экстремал сүйрік, ам-дам тымныға сүйрер дұрубия тоғда мөкі жайыты хоға денне кейі кыға сүнкен денді кастыр ханалақ. Мәне тенге спортсмен Италия үчен айтол күйдабыд тымныға сөптіақ анал таңағын тұргутуға. One special socks, for example. Меха биллен турар ханал экипировка бар. Ал не бия нега технологияны туханан оңғылығыд, итені тұтар электронный батареянын барар насқылақпын. Бұ таңастарбын сақа серегар төхі тімдіңі тұлыерін бұру болан көрім. Ететелер анал экипировканы спортсменнер әрі болбаққа, көндірі мекі тиқы сөп. Отан Азия ғолырыны роттар икердларын ағып бастықы күхінгі онюлар сағаланналары бір ихалы. Шоттырай көріңе республика сүймердемін хамандаты көхті ақтық білімденер. Самай жоғырдақ 10 спортсмен, 5 кыз, 15 ол командаға таңылын кейді. Бұ көрің сағас регер хатұртағаты кәлбітер әрі оғылар арас тағымнақ көріқтігі кіттен балайды опы тұрдылар ден тренердер білетілдер. Оттың бөдің тірәхін инніне қазда тағымнақ збору астылар. Білеген неделіға бесті жарыптан алыр. Бұл бір кіз бұл бастабыда, Дальный Востокқа. Бір кіз бұл бір кіз бұл ана первенство Уссурийского края. Уссурийского городского округа бастауы тәме. Онна тоқтан мені дәртті неме. Шөйті күпті бұттыра. Осы бәм бұл Джокуске қорыққа жарыптынар. Олыптан үс тұм бастығы резіреді толу бұттыра. Үс оғы. Толу бұттыра хин бар. Лохан тоқ Омысқай, Инде башқарт тастаңға барын құрақтаңға бұттыра хин сырынуатылны тоқтыра опыттыра бар. Мұш астағы соның мұт етеннек, беге берілер бүтін көтетімен, әтенге болын.